hngal lo in Ciam ser cang hna mawki thil leidai tang ah an zan caan cu ni bang in na liam lei kho ni ah Leng lai vanmi he Zion ram nuam ahcun Dir kam pek awk na dawhnak in in semawng le lungrawn le cung tual ah tiang kei Parṭha bang lawm in kan leng cang lai na van mithiang hna he. Unau hawi lam na panh lai na caan ṭha an liam hlan ah. Cung singrami van sui khua mipi nuam ah lunglawm in kan leng lai vanmi he Zion ram nuam ah cun. Dir kan pek law na dawhnak in Semo le lunglawm le chungtual ah kan nei a ṭha bang lawm in kan leng cang lai na van mithiang lam he. Dir kan pek law na dawtnak in in semo le lunglawm le chungtual ah tiang nei a ṭha bang lawm in kan leng cang lai na van mithiang lam he. A ṭha bang lawm in kan leng cang lai na van mithiang lam he. There is a lot about the job that isn't actually that fun that I have now automated away. Khuahelh cu a sakhnem run in hmanh tang lo. Van bawi ceu cin hong chuak ngai hi. Keimah minung rawn khua hal cu sakhnem run in man tong loin tong loin tong loin sakhnem run in man tong loin van bawi ceu hong chuak lai hi. Chena bang kan tuan hna tuang dang ding e chaklei lungkim hrim mang bawi ruai ding e mang bik sang chan cu mang bik sang chan cu chena bang kan tuan hna tuang dang ding e mang bik sang chan cu. Nauta che chim kan tuan ko seh law sang bik cung nung ah kan chia lai kan chia lai kan chia lai sang bik cung nung ah kan chia lai aa thawng hmai ca bang rel len lai. Ka bang kan tuan hna tuang dang ding e chaklei. Kha atutan ah mipi a ra zotu nan dihlak kha nawl hmasa kan duhmi hna cu mipi a ra zotu nan dihlak kha nawl hmasa kan duhmi hna cu siarual a ṭhalonak kong ka chim lo. Siarual uk zong ka do lo, UPC zong ka do lo. UPC a palh zong kha ka ti lo. A hlan lio ah cu UPC hi keimah hrimhrim nih a palhmi UPC ahohmanh hlu hlah u, chuak dih u tiah a rak timi ka si. Nate atutan nih ka chim hnga dingmi hi Mipi zong nih ṭha tein nan rak ngai lai. Bible nih zeidah langhter duh timi kha ṭha tein ka chim dingmi si. Mu kha mtar u. Khah, atu ta ni vawleicung khuazaram kip i ummi kan Chin miphun pawl hna hi bawi dingmi ah kan rak bawi lo i bawi lo dingmi tu ah kum caan saupi kan rak bawi i do dingmi kha do lo i do lo dingmi tu kha kanmah le kanmah kan i do peng tikah hin nihin ni ah Pathian sunparnak tu lang lo i a do kho deuhmi minung pawl thang a chiat kho deuhmi minung kha Pathian minung ah kan rak ruah tawn. Nihin ni ah thawngṭha chimtu pawl hna zong hi Lihbia chimmi tette khang kho deuhmi paohpaoh kha Pathian minung ah kan rak ruat i nun le biatak i chungmuru i a kalmi minung tu kha cu zei pipa lo hmanh ah zei pipa lo minung ah kan rak ruat tawn. Laimi hi kan rimai kan thleng hau, kan ruahnak kan thleng hau, kan hmuhning kan thleng hau. Kan thil tining hna kan thleng hau. Laimi zeitluk i kha kan hruh ti ahcun a Laipa kutzung biachim rumro hna zan zan he chun he raw ei pa he thaw lai he ṭuan pa he kan hei ngai ka cu na nu paw chung na chuah lo man ṭha deuh. Ca na na cawng lo tu ca hi a fang fang kha ma a rak rel lomi minung na rak si hi a lang tuk. Ziati cu tu Laipa kuzung te pawl hna Donald Trump kong te pawl hna an chim US i a vei lo kong hna an chim mi khi a caw a tu i a zuan mi a caw khi a kum khi a dihlak i ai chingchiah lai lo a caw panga rup a zuan mi pawl hna khi mah nih khi rakor Donald Trump kong hna chim a ngol ngol Laimi hi mol lo le mol lo mol hna hlah usih. Kha mah kha cu va chia cu amah le Laipa kuzung kha cu amah te khan vei hei um ve ko seh ram zong va veih ko seh kha a vei lo atu ta nih chim ka duhmi cu kan ram ah hin UPC kan um Baptist kan um AG kan um bu phunphun RC kan um Mah hi ah kan um tikah UPC nih zu va ding u, va sual u, va pial u timi cawnpiaknak khoika hmanh um lo. Baptist zong nih zu va ding, va, va sual, nu lo, nupi pahnih pathum va nei lo timi Baptist zong nih cawnpiaknak pakhat hmanh um lo. AG zong ah hin nupi pahnih pathum va ngei lo, va, a vei lo ah nu a vei va sual ko timi hi khoika hmanh ah AG, AG cawnpiaknak zong ah um lo. A sualmi cu minung hi kan si. Biaknak nih hin vawleicung ram i Muslim si zongah, Baptist si zongah, Khrihfa, ah, sorry, Muslim si zong, Khrihfa si zongah, Buddhist si zongah, zei biaknak paohpaoh nih hi ṭhatlonak le kan cawnpiak lo. Ṭhatnak lei lawng te biaknak nih hi kan cawnpiak. Nihin ni Indiana Indianapolis i ummi ICBC te hoina ZBC te hoina bu lianlian te na i pastor pawl hna khi zo khi biaknak lei i a kalmi an si caah khi vialte chung i pastor vialte khi biaknak chungah ai zalenmi biaknak chungah ṭha. thangṭhat sunparnak upatnak co a duhmi minung lawngte an si tikah khan mipi duhnak i bia an chim. Mipi duhnak i bia an chim tikah ṭhatnak tuah ding lawngte kha mi kha an cawnpiak hna. Okay kha kha vialte zong kha van an kai lai lo kha vei lo mu van van an kai lai lo. Van kai timi cu Jesuh Khrih kan ca misual kan ca vailamtahnak ah thi thinak ah a thawh ṭhan. Thlarau le biatak hi kan zumhmi Pathian he nitin te a kalṭimi minung Bawipa hmai ah a khuabai bil pengmi minung kha zungzal nunnak an co lai. Pathian nih sunparnak a coter hna lai. Nihin ni kan ram i mi tampi hna cu pulpi cungah kan dir tuk ko na tein kanmah le Pathian Pathian lawngte inn chungah khuabir i thla cam i can lami hi an tlawmte US ram ah hin bu lian lian pi bu te nau te po extra area le pastor tam deuh zong hi an si cio ko hi. An sining te kan ti poah ah hi Hebrew cu thawngtha chim pe hlah nanmah pe le pe lo cu zei thla ka caah a pawi. Nanmah bantuk i Pathian rian ka ṭuan i phaisa kawl ah maw nan rel? Ngor u, ngor u, ngor u, nan nai lo hi. Kha atu hnu i hmailei cu a ra, a ra lai dingmi cu khual ka tlawnnak kip i Khrihfabu kip ah hin a vei lo ah a ningcang lo deuh i Biatak i a kal lomi paohpaoh hna cu mipi hmai ah hin kan phawṭho kan hliam thluahmah cang hna lai. Ziah tiah cun mipi hi an sak tuk cang. Kan ram ah mipi an sak tuk cang. Thlarau ah an zaw tuk cang. Taksa ah an thi thluahmah cang. Nu le pa phopiannak zu ding sa ei. Innchungkhar a dam lo. Pathian rian hi lahkhah hmuhnak menmen lawng i a ṭuanmi pastor vialte hna, biatak a ṭan lomi vialte cu midang hi midang hna cu na hliam hna keimah cu a ngah lo. Prophet ka si. Pathian nih ka pemi mu ko hi nan hmu maw? Nan lo dih lai hi. Kha UPC hi UPC pawl nih hi atu tiang ah hi Baptist an doh timi hi a um bal lo. UPC pawl nih hi nihin ni ah raw ut saya raw raw ut a ṭhatlonak kong hi khuaram kip ah an vak i an chim i lamtlang zong nih an chim timi khi a um bal lo. John Freddy khi rual um hi a ti tuk caah ai tuar lo i pasal a van dir ve ciammam i a chim tikah toidornak thinlung fimkhun tein ṭha tein kha a chim ko. Ziah ti cu minung taksa i a nung vemi minung an si tikah kha bantuk i mi pakhat cungah an biaknak kha soisel le thangchiat kha a duh lo. Nihin ni kei nih ka chim duhmi cu sia rual uk kha si. Doctor Rual Uk timi cu a hlan lio i thawngṭha bia kha tampi a raupi mipi zong nih khan he chatiah Hakha ṭhangnang pi a tlung lio zongah biatak tein support an rak pekmi thlarau lei kan pa ti hi Laimi cu kan uar tuk. Thlarau i kan pa timi hi kan uar tuk. Jesuh cu kan hlawt riangmang i na nunnak caah an khamhtu Jesuh cu an na hlawt riangmang i Jesuh thawngṭha phungtu evangelist le a minung tu ah khan thlarau lei kan nu, thlarau lei kan pa ti Laimi cu kan uar tuk. Atu rawunak dalan rawunak thlacamnak tlang i mengku khi mengku khi Laimi nih Pathian bantuk hi kan biak kan biak dih le kha vialte phaisa zong tawl le che kan pe a si ko na te kan inn ah thla kan cam duh lo kan va le kan ngaithiam duh lo a mengku rumro lawng kha kan uar i mengku a hmangtu Pathian cu kan hlawt Laimi hi kan sual tuk. Mi hrawkhrol lawngte kan si. Siarual u khi a voi khan ah Malaysia kan i tong i Malaysia Siarual Uk hi kan i tong lio bawngbi tawi in a ra i Ngunmang lakphak dawr hmai ah kan i tong i Taluk tar pa in ka rel. An mi ani khi a mui khi Siarual Uk a mui khi tlawmte Taluk Taluk he na lo pah cu mu. Malay holh i ka van ka va i thawh le Mana piki abang ka van ti ciamam cu ze a ka ti le ah ka lau tuk ning hi siarual uk si hi na thei lo maw ziah ma ti cu na ti ka hawipa nih a ka ti le a se kut ka van tlei ma bak i kha siarual uk he kan i kom nate atu ta nih siarual uk te pawl hi Bible an thei tuk Pathian bia an pul kho tuk Pathian bia hi a pul kho tuk nak a pul kho tuk caah Lairam i mi zapi nih thlarau le kan pa tiah ṭhangṭhannak le sunparnak a co tikah khin amah le mah cungah ai hlawt. Pathian nih cohlang lo kha bantuk paoh kha. A ṭha rual uk nih hin Pathian biatak a ṭanh si ahcun Doctor Rual Uk nih Pathian biatak a ṭanh ahcun Kawlram ah an tampi. Pathian biatak an ṭanh ruangah Budi nan tuahsernak hi a ṭha lo hi Khrihfa chungah Jesuh hi zum u law Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil in u law nan sual ah i ngaichih u tiah Jesuh thawngṭha an chim. Zumlotu sinah cu ruangah kha zumlotu pawl nih an tlaih hna i thong ah an thlak hna. An hrem hna. Zumhnak ah biatak ah a ṭangmi pawl hna cu thong chung tlak zong an ngap. Kan nih rual te pawl hna biatak kan ṭan timi cu Hakha i a vei lo. Yaya ka zung hmanh kan phan ngam lo pi. Cu ni cu biatak kan ṭan timi Lairam i kan pa nan ti sawsawh. Bible nan leh khawhmi le Bible a thuk taktak in nan pulh khawhmi kha cu kan upat tuk ko na tein mah khakha Pathian nih cohlang lo. Laimi chung i Pathian biatak nan pulh khawhmi hi Pathian nih a duh lem lo. Thawngṭha bia mi thinlung vialte lak khawh lak i laklak i chimmi vialte zong hi Pathian nih duh lem lo. Pathian nih Pathian thawngṭha cu ngai u hi dawtnak ai ter hi. Rual ua ngaingai cu UPC hi a pal tuk tiah hmasa te a thei si ahcun a chimmi bia vialte lakah dawtnak i a kal ding si. Atu cu si lo UPC ka a do rumro a do tikah khan thawngṭha a chim tikah UPC nih an ngai kho ti lo. Cucaah khan UPC minung vialte hna i rual u biachim ruangah ai thlenmi an um lai lo. Budi zong na thlen lai lo. Ahohmanh na thleng lai lo. Ngai un dawtmi nupa u le nau hna Pathian minung kan si le si lo timi ai fiannak cu thawngṭha kan chim tikah mi na thleng lai. Kei cu tu tiang hi rual u nih thawngṭha chim le mi an i thleng ti ka thei bal lo. Alaka lawng te si. Chim thiam le phuan thiam tham ka cu Khrihfabu ki general hnatlaknak i rual uk som hna usih, hoi cung tum som hna usih, anih som hna usih, an hei ti, an kan som cio ahcun Hebrew khi som hna usih, an hei ti ahcun kan som lai le ni thum le zan thum ti ahcun ni thum le zan thum kan thiam zong thiam lo zongah ca kan relmi pawl kha he che tiah kan volh lai le kan chim lai le makha ni thum zan thum dia cu makha dih ve ko. Thawng Jesuh Khrih thawngṭha cu a ṭha te ngai u. A ṭha te ngai u. Jesuh Khrih thawngṭha timi cu dawtnak i kalpimi si. Bu vanpang pali chung lawng ai hermi si lo. Mi vialte an hngalh khawhnak ding caah lam a pialmi aw nihin nihin ni ah AG pa cu lam a pial UPC pa cu lam a pial Baptist pa cu liam lam a pial ngai hmanh u rual u tuni tiang a lungpiang kho lomi pakhat cu UPC lam pialnak le ṭhatlonak lawngte a chimmi Baptist chung a ummi a innpa le a inn chakthlang i a ummi a chungkhar paw chuin a ummi lam a piar i thlacam na thei ti lomi sin i thawngṭha chim le mission ṭuan kha a tlawlh riangmang i lamhlai Zeihmah ai seng lomi minung kha va do rumro kha mah pumpak lar duhnak, Satan hlennak, biatak nan ṭanh i biatak a ṭanhmi minung si ahcun Hakha Kawl tampi an um, va chim seh. Zumlotu a tampi an um, lamkam ah zuri tampi an um, va chim seh. Thawngṭha chimnak chung i an pekmi sifeh le a vei lo dawtnak i an langhtermi vialte thlaici an rak tuhmi vialte kha va kal seh, va tuh ve seh. Cucu Paul nih ka u ka nau hna, ka u ka nau hna ti lengmang mi khi mikhi khi si. Zumnak chungah u le nau cu i bawm ding si. A ceu si le vampang ba kan i Laimi evangelist cu vampang pali lawng ah thawngṭha chim. A pe khomi sinah he chet tiah mi hmai ṭha le vei lo kha i tui i langter ṭukṭak. Thlacam au i phaisa pe kho lomi minung sinah cu an zeiti hma an kal ti lo. Pastor hlei lo, evangelist hlei lo, kan i lo dih. Keimah kaa tel lo. Kha bantuk kha bantuk a hrin ṭhanmi minung ka si lo kei cu. Laimi ban Laimi pastor le evangelist bantukin a cawlcang i rianṭuanmi minung ah kei ke kai tel lo. Kei cu Pathian lamkaltu Jesuh biatak thawngṭha aupitu ka si. Nan thei lai. A donghnak ah chim ka duhmi cu Siarual Uk hi UPC ṭhatlonak vialte a chimmi nakin Jesuh dawtnak kha Jesuh dawtnak thawngṭha kha Jesuh Khrih cu misual kannih vialte a kan tlentu le a kan khamhtu a si i cu Pathian cu dawtnak a si timi kha biatak tein chim sehlaw Pathian ai lawm tuk. Atu cu si lo i UPC kha a do tikah UPC chungah hin miding mifel zumh awk ai tlakmi minung an tampi. Minung timi cu a bu kha Bawipa nih zoh lo. A Khrihfabu kha Bawipa nih zoh lo. Pathian nih a zohmi cu thinlung he zohmi si hi. Thinlung he zohmi si hi. Thinlung thiang lo bu he tiah thawngṭha na chim i Bible zeitluk na pulh kho zong ah hin Pathian ai lawm hlei lo. Mi sin i ṭhangṭhatnak na hmu lai natein Pathian ai lawm lo. Kha hna kha i ualem duh hlah u. Laimi cu minung sin i ṭhangṭhatnak hmuh hi kan i uar tuk, kan i lor tuk. A ngah lo ngah lo kha bantuk pawl hna kha tuah hlah u. Minung sin i ṭhangṭhat sunparnak co hi cu hi vawlei ca lawng si. Biatak timi cu biatak timi cu Pathian nih a cohlang hnga dingmi lawng kha kalpi ding. Thlarau tlau thleng minung khi hmanh ah aho minung khi hmanh ah doh hau lo. Aho minung khi hmanh doh hau lo. Makha si. Cucaah hin nihin ni ah kei cu siarual uk hi a caah hin biatak te thla rak cammi minung ka si. Natein atu siarual uk hi a kal ning pawl hi ka ra zo lengmang tikah hin zei ka ti lai? Pathian biatak kha a phuan ko na te dawtnak ai tel lo. Dawtnak an tel lo. Zeizong vialte na hi Bible nih a kan chimmi cu van Bible nih a kan chimmi cu van holh tiang khi ma chim ko. Na ngeimi vialte zong mi kha ṭhen dih ko hna. Cu chungah dawtnak tel lo ahcun pakpalawng si. Thawngṭha kan chim tikah dawtnak ai tel chih lo ahcun kan chimmi vialte hi pakpalawng si. Nihin ni ah biapi mi cu mihi si. Kha. Cucaah hin khua, khua ka ruat i thla ka cam tikah hin Aw Bawipa zeitindah si ka ti tikah siarual uk a lungput hi ka cohlang lo ee. Pathian nih ti. Siarual uk a lungput hi UPC a donak nih khi zeidah chuahpi? Zeihmanh chuahpi lo. An thlarau zong chanchuah khawh hna lo. Baptist zong an kal deuh hlei lo. A innchungkhar zong ṭhang deuh hlei lo. Pathian zong aa lawm maw ti cu ai lawm naisai lo. Nihin i rual te pawl an kal ning hi Pathian biatak kan phun an ti ning ah dawnnak ai tel lomi thawngṭha kha Bawipa nih cohlang lo timi kha ka langhter duh. Amah nak i dawtnak a ngei deuhmi UPC chungah kan u kan au, kan fale pawl hna, missionary tawl le che a ṭuanmi, rammui lakah he tiah rianṭuanmi an tampi khi. Cucaah khan nihin ni ah kan ram le kan miphun le kan Khrihfabu le kan innchungkhar caah zei theipar hmanh chuak lomi Pathian sunparnak zong a lang lomi pawl kha kan chim lo, kan au lo, kan khuang lo ah a ṭha bik. Atu a rau hlan ah Laipa kuzung le rual uk kha biaruahnak kan, kan ngei lai an ti. An i lo ringring. Kei cu a hlan lio ah khan Laipa kuzung nih bia ka Facebook i bia ruat ding i a ka sawm. Bia ka chimpi ve lo tiah a ka ti. A biachim le a ka sawm ning tahoi na zong kha a molh taktak si Laipa kuzung zong hi. A hnu hmai khi a ruah a ruat kho lo. Amah kha sang tuk ah ai ruat i a chuah ni thla ma ai thei lo ding phun khi si. Cutluk i a molhmi le molhmi hika lei nih le Pathian Bible ai kei rual um nih le Pathian Bible aa tlaih ko na te a chimmi chung a dawnnak ai tel lomi chimthiamnak he a kal vemi hika lei nih le mihrul media lar duh ruang le phaisa hmuh duh ruangah UPC kha a va do tikah a innchungkhar caah Laipa kuzung zong chiatsernak lawng te a rianṭuan thluachuah co lo tu khi. Cucaah hin miphun ca ṭhahnemnak um lomi, Khrihfabu ca ṭhahnemnak um lomi, kan khua kan ram ca ṭhahnemnak um lomi kha online chungah kan phoza kan chim tikah khan kanmah le lamtu thluachuahnak pi kha vial pawl hna kha kan i ralring hau. Kha za seh mah tiang kha tu ka chim kho tawk si selaw pakhat te message pek ka duhmi cu zei dah si tiah cun Kannih cu Lai miphun, Chin miphun kan si i Bawipa nih thing le hawl kuang chungin a ram thumnak ah a kan chanchuah tikah hin nihin ni ah a ram thumnak chung i kan Laimi chung i nungak no tete vialte pawl sinah ca ka duhmi cu nu le pa na si i fanu le hna na nei si ahcun ṭha tein chim hna. Ṭha te chim hna. Nihin ni ah mirang he a duh, minak he aa duhmi, zumlotu, minak he aa nak vuivainak a tam tuk hi, a tam tuk hi. Nihin ni ah US ram chungah hin US ram chungah hi kan zoh ṭhan tikah zei thil dah kan hmuh ti ahcun Huammang to hoi na, mezo to hoi na, thaisen to hoi na a ṭuanmi kan Lai nutung pawl hna kha zalpani pum pawl nan, nan Lai thil ca a tam rian nan ṭuan tikah khan a vei lo ah Pathian zong nan philh, nan vala zong nan philh hna i nungak bantukin ummi vala zeirel lo ti bantuk pawl hna kha a ṭha ti lo. Atu le bang cu Lai a ram thumnak ah a ummi kan nutung pawl hna hi biakinn zong an kal ti lo, thla zong an cam ti lo, nubu si zong an fon ti lo, gym rumro kha an kal ve cu. Gym rumro kha an hei te gym kha an hei tuah. Zia! Nihin ni le ram thumnak ummi kan nutung pawl an thinlung hi khuachia nih a uk tiah cun ruah dingmi um. Thla nan cam ti lo caah a si. Rian nan ṭuan ve, nan kut chungah phaisa te hei lut ve, nan na phawhlo ma kha ṭha lo. Kan dawt hna caah a si. Nan ṭapa, nan fapa Hebrew nih hi kan dawt tuk caah hna, kan dawt tuk hna caah hin si. Lo hlau, lo hlau, lo, lo hlau. Kir ṭhan hna usih, kir ṭhan hna usih. Mu. Cucaah khan Pathian hi kawl hna usih, rianṭuannak ah dinfel te ṭuan hna usih, innchungkhar ah Bawipa bia le hla i kalpi hna usih, dawtnak i kalpi hna usih. Nu timi cu daw te i ṭham ding si ko natein i phorhlaw tuk ding kha si lo. Lai thil hi ram tuk hlah u. A cheukhat cu chaw a ram thumnak hi cheuhra cheukhat pek ding hmanh nei lo tiangin kan hnulei dongkhan hna cu leiba an rak cawh cu. An rak cawh le na lai thil kha hnianghniang thawi kha cu zat si. Kan kawta kha cu zal si. An rak ti le an rak cawh le cu vialte kha leiba chamnak ah va pe dih tikah khan cheuhra cheukhat pe ding an um ti lo. A vapa cu zingka na si lengmang le nazi pahra tiang na si lengmang. Mi hmaichia rerungpi rul hmanh nih cu ngam lo ding i biakinn cu an nupa he an kal. Pathian zong hna tla lo. Kan biakinn pum hi uipi lo kal he aa lo cang. Zei ruangah? Thil hi kan duh tuk. Vawlei hi kan tlaihchan tuk. Sui le ngun le rumra hi kan duh tuk. Midang nih hin annih cu an ti kho. Ami a thil thuam cu a ṭha. Ani a inn a cawkmi cu a ṭha. A mawṭaw cu a ṭha tuk timi Laimi cu kan rum bal lo caah khuate lei lawng tein Kawlram in Hika i ra phanmi kan si tikah mawtaw maili zero hna kan cawk ah hoi hna kan rum deuh timi thinlung put hna khi kan ngei lo. Bill kong ah kan buai ciammam hoi. Lai thil nih le kan duh. Mawtaw ṭha kan mong cang nu cu lai thil ṭha te. Pa zong nih le khawt, khawt angki, kadan ṭha ṭha a cheu ka pa hna cu mu. Thil hi an duh tuk. He kan tlau dengmang cang, kan tlau dengmang cang, kan tlau dengmang cang. Lam ding ah kan piar hau, Bible kan rel hau. Ka tlau dengmang cang, ka chin i hman pa ti lo ti ahcun ho cio nih pumpak in raw un hna usih. Bawipa hmai kawl hna usih. Bawipa hi lawmhter hna usih. Pathian duhnak lam ah hi zul hna usih. Kan miphun vialte hi Bawipa nih a kan chim. Pathian kawhmi kan si. Nan thei maw? Nihin ni ah tlau hna hlah usih. Naite kan naite kan kan naunu pakhat Chin nu pakhat cu minak pa he Facebook ah he tiah a mui ah vai langter makha ai uar thla ngai makha. Kei cu makha ka ning a zak tuk. Mah hngal lo pawl lawng te an si. Cucaah hin hika ram ah hin Bawipa nih a kan kuat ding hi a kan kuatmi hi chawva zuan hnawh ding, rumnak zuan hnawh ding, hi ram i ṭhanchonak vialte zuan hnawh ding ah Bawipa nih kan kuatmi si lo. Hi ram Bawipa nih thluachuahnak a pek hna i Bawipa an kal tak cang caah thawngṭha phuangtu dingah mifim mi hna ningzahtertu dingah mihrut le santlai lo ka ṭhim hna timi kha Laimi a kan ṭhimmi hi nan thei maw? Nihin ni ah kan lungpiang cang seh. Chin miphun vialte kan lungpiang cang seh. Mah khakha donghnak ah ca le chim ka duhmi si. Nan cungah kaa lawm, rual uk zong ka do lo, UPC zong ka do lo. Nihin ni thla ka cam tikah Hebrew thla ka cam tikah ka nunnak hi a suk i a ka suk i chim lo awk ṭha ti lo ka ti le atu tan ah nan hmai kar ah kan van lang i ka van chimmi si. Ka chim ka palh sualmi um ahcun ka dawtmi hna ka nu ka pa le ka fale le ka u ka nau vialte hna Bawipa min te van ka ngaithiam ko ne u. Nan cungah kaa lawm. Kan i tong ṭhan te hna lai.